נמצאת איתי ג'נט. הולה ישראל. שלום ישראל. ג'נט מזמינה אתכם, היא גרה בקנדה, היא סלבדורנית, והיא רוצה להזמין אתכם לבוא לטייל, לא בקנדה, לישראל. No, El Salvador, vengan a El Salvador. Come to El Salvador. Ah, English. Yeah. So whoever wants to come to El Salvador are more than welcome to come. It's a beautiful country, tiny country but beautiful. Big in heart. So mucho. Yeah. Oh yeah, lots to see. We have volcanoes, we have a beach, mountains, we have everything. We have good food too. Uh-huh. Nice people.